haoki kajina yang. Chieina ina kha, phone kasing eina tangdala, phone kasing hi, lairik makathem, khikha matamkakhui, kathāla smartphone rāthaoda ara hili phone thik rāda kahai chi, masingse masāpaila. Kathāla awui hotkhanā chang chi, khikha masātheisālala, aming pāshok kathei. Kathāla phone hi khuisinglaga, awui button chi tak, tak, tak khuida chi, kha kathumali tharmila zang ya thei. Ma. Khashinili yangmaso zang ya thei. Thākha khashini eina tangda aji flow jila. Hangmati kahaili. Tharsemla zang e je tak, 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 tak. Hi tak, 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 tak laga tak, tak, chiksāna. Chi hotkhanā chi kayākha marlei. Ningyāng mangnamla je. Arui thot hi hili zangpai khavai kaji mahotnakha no thāmānao kajao. Chieina hotnāserlaga thāda leida khaleina. Da chi ithumwui ngashan phākhareiwui kazip hili, hithāda ningsanglāk eina thot ngachei sālala, ithum hi kachiwui eina kharākhala kajipa hi mashimān khavai, kala hi theitit khavai kajiva hi thāda saklāk eina pamda khalei. Akhamawui pakra, akhamawui yotpibing hina mayonda khalei hi. Ala sakchangda shaida khaleina. Awui hila culture pamma. Ha. Ma. Ara ishiwui hi, khamayon ara hi, ina kasā khayangkhava, nathumli khayang hi, nathumwui lumlaoda khalei hi, air hostess thā. Thāda hiva, aja hi nashi themhaira te. Hikathā hiliva lumlao theiphungra kajiva akha leoda, thāda lumlao thei kasā akha zangda lei te. Professional sālāk eina pam akha. Professional sālāk eina thāda lumlao thei pam akha chang. Thāda mi akha, thāda laa sākha. Laga alungpali hu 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 pamni ji. Khamanala chang, chithāda akha sā, chieina ara hi, hithāda atam hi rākahai hili saklao jida hi. Hili mashungkhui shao jida hi. Chieina jipava katamnao mang kachungcha katamnao vang sāhaokida, kathāda katomra khalei jipa theikhaila. Chieina ara ithum hi, chi nothaokida arui ngayāpa hi. La nothāsāra ithum culture chang kathi kharing. Pai, ai, ya, ya, ya. Ta chang, thāda boxing kathi kharing sāpa hi. Hithā ji, chi maningkhava, ai, ina kahāng air hostess bing chi, chithā pamla. Thāda, athumli tammikahai khangachā sāhaokida, ara athum chi, ithum land sāhaoki jihaira jiakhava, athum thāda manreklaga rāpam, laga ithum chi conduct sāhaoda tam. Ithum chi rā conduct mali, hithālaga conduct. Hithā, hithā. Ta chi sāda kahaida chang. Chieina, ithum chi shimānhaoki jina. Arui ngayā hiya. Shimānhailaga ithum ta lumlaolāk kahai sāsa jila. Chang. Khipā mai lumlaongai phukhala jila. Rock la zatngaina kahaina. Chi Imphal unghaoki jina. Kathāla, thāda lumlao phungra jida, awui tension pa hi, awui flight nangni, manangni khala kajiwui thāla. Te, te, te. Mibing hi, ishi hili khararnaobingla, thāda aja khararnao hili kha theida lei. Chieina hāng jina. Mi hi vākhareoda, vākhamatui atam tharan, miwui yarui khakachipli tekhamateiya i, kaji mahaophoklamana kaji ina hāngda leina. Khangazan rao, morei phungkhamataiya. I kathālila, hikathā atam samphang ngasokwui vang. Jilaga, ara speech chi kuvaila kyangshok chieina, khangazan ja, yang ai sāsa jila. Ya. Ya. Athang church liva, yaruiliva, morei phungkhamataiya, i kathāli jilaga, kyangshok chieina, he morei phunga je, are. Ayur hi, cha cha dok thuida khaleina wo, chang. Chieina ina kahāngna. Iva ara hikathā hithā theimanlaga, vāmatuira, yaruili amatuira jila, morei phungkhamataiya khangazan da mahāngthura ya. Morei phunghap kaji i kathā. Ya. Themhap. Sātheihap. Thāda, maya, thāda, medium, chang, chikathāwui sāila, chi maningkhava, thāda, masāreknamla jidala. Miwui mangāli khamakhao khangazan, raoda lamo kaphiao jila ara akhavai kasā zatda. Ya. Da chieina hikathāpa hi, ithumwui hili sākharek hila zangda khalei te. Chieina hila khangachei hi makhuikharā masāpaimara. Maningla, khangachei khuikharā lungli hithāda, chieina arui hi, arui amei sona phaoda khalei hi, Tangkhulli ana phaoda khalei hi, preacher tarākha lei, kathāla ana phaoda khalei hi, ana ngayek thei. Nathum ramshong, kongli pāngva kutangdi mathei. Ha. Aran nathum hi she, ayar mangli pamkahaina hi. Tangkhulnaobing Delhili pamlaga Imphalli ung chieina, gari ungthao, gari ungthao chieina shongfa thāda kathao ara chi momda chieina, police na tukhuihaida araobing china. Chieina araobing tukhuihaida, chireklāk eina, ayarwui eina ungwui chieina, "We don't know anything about Manipur." Ya. Meitei tui masākathei sāda ya. Then, "Yeah, we just came yesterday and we don't know anything about it. I don't know how." Yeah, thāda, mo manlai na. Laga chili thākha va ashi mi group da. Thākha kaikhabingna, "Yeah, yeah." Thāda, shepshu mo eina thāda khaleina wa. Then ara, atui masāthula. Ada police bing china, "Adu nakhoi eina lambi chi lanmana tro, shi, shi, shi," ka. "What?" Tangkhul sākhui hi. Chieina ara athum mi Meitei tui masāthuda police bing chieina, thāda upai maleithu. Upai maleithu chieina. OC pava English kha sāhaomo. Chieina office ta che, chieina office chieina. Chipa chi kha phap ta sāda unghai office. OC wuili. Chieina ara Meitei tui masātheida OC wuili office li ungzanglaga. Ara athumwui mong hi thāda OC paila singlāk kahai mi sāsā jida ya. Chieina, "Sir, we don't know anything about this Manipur and they just come to happen to come to and crap," thāda, mtui chupam kahai thāda. Chieina, OC pa china English eina ara khangahān chieina, Tangkhulnaobing chi, "Yeah, and we came from Lamphel side ko." Ara chili Meiteinaoli Meitei tui ko ungzanglui jida ya. Chieina police OC na manungda pukro da, chieina yeibikro je. Thāda mankharek Tangkhulnaobingwui da masākathei sākharek hi hi. Meitei tui eina mathālāk eina ashi shi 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 da mahāngla, kazi kathem sāda da sāda, chieina. Ithum alung hili da vātamkhui khi sālagala, vāshikhuilagala. Chipa chiwui i hi themsāra chipa maningla, masākathei sākazatli langshok pamla chili yang. Chieina thot hili arui zangkathei thāda, arui pāngva tarali zangkha thāda tarawui sāthuihao. Kathengli kaka, thingrong rai kaka, thingrong kazatwui mong sāthuikahaiwui mong eina ithum hi kasā maning thiki jila. Chieina amei Solongpana chi sāda aja rāshungda hi, no, yangra hi. Sweet 16 mong eina zatda aruila hi. Yeah. Ya, ini ara karhangli ini ngasoda meeting li ngasoda, ini zang ji. Aliva, thāda ngalā makhuirang chi mong eina thāda, shepabing china khalakna jide. Ya, ngalānaobing china, karhang ngalānaobing china. Laga ili rālaga, awo, rā jide. Apai. Ya, shim, camp chiwui eina thāda ungngai kahai da ya thāda, ya. Laga apāliva thāda, yaronao, yaron ngalāwui khikawuili sanghai. Laga ili preikharoli sanghaora. Eina khangpānava, thāda miwui alunglila, khanganuila zangtheira, khararla zangthei, thot hi, thāda shinung shinvā sāda, chiwui eina ne, ithum aja hi, ina khang, yaokhom mangpi eina dala, Vareshi alunglila, hi, church li pamkha, church li pam, yaomang chiva, homphāna dala, hameng hom shi kyang chi, kiti, khipāna homki chi, ya? Chieina chibing chila hongkhavai sā, kasā hi, ara cha cha da sā hi no chi. Chieina ishiwui yaokhombing, khikhabingna phamdamda church li ungkha. Chieina Bible pao khararchan chi chila chi. Thotpana, hi, no hi, Rongchanrong hi. Akuili polythene bag masākahai thāda zatda khalei hi. Ma, thot hi ngachek chupda khaleina da, chieina chili unglaga. Atam akhaliva miva Bible kapāla ina khang, arui ishiwui ngathor hiwui tuimina pheisin chāpai khavai, hithai, hithai da thānda. Arui thotna ngacheida chi maninglaga. Bible pālu chieina marinao kha hoktang khi sālaga, zanglaga, aruina Bible pā text ni. Ya? John 3:16. Varena okathui leishina akha, awui akhimang chi nao akha chi chiphoran. Kala ali kashi kasangbing sāhaira. Katang makhavai kazingram samphang. Ya, ya. Pastor pa malung kaphā chi. Ta hi khipāshinao khala thi ya. Moonlight ta yanglaga chang, mei kahai thāda. Kha church sāo, church sāda makhararpai thuda lei yang yang sanglaga. Pastor pa chila thāda thangmeilāk eina ala phalat khuilaga. Ala naoshinaopa mong chi horzak eina, khanaowali machāmeida pārun. Ta hi, yang, ara hili kakhalat hili, okathui khangachon hili, ta mazattheiakha, mazatluiakha va, vāthiki da hi. Chieina ithumpanava va, hamengbing khaungsa kaji hila, hamengbing azat. Ya, ngayi, nathum, ngayili khai ayur kayā zatdalei. Khai phara, khai phara, khai phara thāda kazat chili, zat eina suipamda, nana hapta khani suipamla manki jimde. Kha earthworm nao chi sanglaga chosanghaira, pai minute phangāli thāda mayi sanghailaga pamsang. Thāda chieina ithum hi khipāna khipāli khayā zat eina suira, kaji darkar na, yang. Songilongli athumli khayā suimarao khala jila. Athumli chuhai arai sui de. Oi. Aya hi. Aya ili morei hāngchiphun jide. I rākatāli, kaji, iwui bag hi, ara alungwui eina ila hi ungtā cham ji, chieina ara chi ithum ot khui, arui chi ithumwui ot chi kashok chingrai da ila chili pam ji, iwui bag hi thāda chili tongshokra, thāda ningshokra ji. Ningshokra sāla. Iwui bag atung chili tara hai ror sārmihai. Chieina inala, thāda zangnam, khikhala da hi, thāda nganam, zam nganam haila. Chieina, thāda hi kachida zam hi thāda rātao khala sāda, thāda ina matakhak eina pam jina. Nimshimipana ili, na zam phungphungla. Chieina ara, chili, ili rākhangarokbing chi, chieina iwui bag chi rākhuilaga. Athumla ningmaong kahaina ili. Kha thāda phaptālāk kahai maong sāreklaga. Thāda rākhui jina chieina. Ina, as, iwui chiya, inala ara iwui hi zamna theihaomo. Kha iwuili rāhoda khaleibing hi, theikha matheikhala kaji ina sārekra da. Iwui hili akha tara hi zimik hainala khayang namla, angnam teng eina akha nam jina da. Ili rākahobing china, parent da. Kaji ara sāda lei ko. Athum theichaowe. Ai kajiva athumpana mangai jimilakha, athum khina khikhala kaji, okathui khikhala thei kaji, ya. Ya, khina khikhala kaji makatheiva chi thida khalei te. Ya, thāda, Ningshimipili lila, chinu, ipana masāpai sālala, arui hi kaikhana ina mamang sālala, iwui bag li, zam, hairor kahai angnam khanganam eina, ili ning kayā morei sāda ili sosāda ri. Thora pi pai thumda mangpamla mo. Thāda sāda khalei te chi. Nathumli, akha chishat kaji, iwui sākazā hi. Aja iwui hi last tour ne. Yaronnao sāda tour kazat hi, ajana khanao sāhaolapai. Thihaora pamningla chang. Chieina, thāda, nathumli, iwui sakzā chili rāmiserlu, sākazā hi November 14. 2020 wui November 14. Kha tara lungli sakzāki jina hi. Chieina Hyderabad wui eina Visakhapatnam wui eina oxygen 3000 order sāhailei. Chieina thāda ngatakda ithum zayangmanra sang. Chieina November 14 li ithumna Khammam laimihailu kaji hāngngaiye. Ara ithumwui alungli chi, Nimshimpi ara ana sāphaki jino. Ithumwuili, achonthang Luirali ungkaji maninghaina jite. Luira hi, ara Luira mayon mahungda di iramshong hi. Luira hili miss kakapang hi kapai maningla. Khuakha miss, Luira mayon khu chiwui miss kapang kapang chi. Achonthang i program akha vā chi, Luira vā chi. Miss manālaga shokpam. Miss khangalā khamathā mang shokpam jite. Ara final round chili kā chieina ara chiwuiya, chi kapang se chi miss akha mapaisā chi. Kali vāhaolei chi miss vang shuihaira te. Ya. Chila culture pam chi. Ta issue hi. Ara issue wuili, thāda, khanuithot alungli, sāshilāk kahai, kala thāda, lumlao theilāk kahai, khanuithot akha leidalei, chieina ishi Ojā Songin ana shokmihaoranu, laga awui, Varivarana mikahai talent chi, awui makhani miwui chi, ana shok singkamihaoranu.